Үтүө күнүнэн тиэргэн биэрини сэҥээрэн көрөөччүлэр, биһиги буоллаҕына Намсырский тракт 7 километригэр Сивцева Татьяна Васильевна бу даачатыгар кэлэммит ыалдьыттыы турабыт. Татьяна Васильевна буоллаҕына бэйэтэ Үөһээ Халыматтан төрүттээх, эбээн, эбээн норуотун далбар хотуна. Татьяна Васильевна дорооболорун. Дорооболорун. Онуттан күндү көрөөччүлэрбитигэр бэйэҕит тускутунан кыратык билиһиннэри. Дорооболорун Сахам сирин дьонноро. Бу, бу миигин миигин эппиттэрэ Татьяна Васильевна, биһи эйиэхэ ыаллардыы кэлиэхпит тиэргэҥҥэр. Оны, оны мин ханаабытым. Бэйэтэ мин тиэргэним боростой. Олох хас биирдии ыал хаһаайка олбуора. Ол гынан баран атына диэн мин тиэргэним иһигэр өссө чуумнаахпын уонна традиционнай олорор бэйэбит дьарыкпытынан дьарыгырбытын ону эмиэ оҥоробут. Онон бүгүн мин эһиэхэ билиһиннэрэрбэр мин Татьяна Васильевна Сивцева Үөһэ Халыматтан төрүттээхпин, Арылаах бөһүөлэгиттэн бэйэм ийэм Никулина Евдокия Семеновна, аҕам Дишко Баһылай Хабырылабыс, ийэм эбээҥкэ, аҕам буолна саха уонна дьукаагыр хааннаах. Онон үрдээх үчүгэй мааны ийэлээх аҕабытыгар үөскээммит тоҕус оҕону төрөппүттэрэ, аҕыс кыыһы, биир уолу. Мин, мин иккис, иккис оҕобун. Ол иһин буолна биһиги барыбытыгар үөрэх, үөрэх биэрбиттэрэ. Ол курдук холор эдиибит Евдокия Васильевна эниэхэ привет куракка билин олорор. Аха киниэхэ сырыы ахсын урарайбыттан ыытабын. Евдокия Васильевна бу Саха сирин үөрэҕирии туйгуна, математика учуутала Санкт-Петербургу бүтэрбитэ. Онон үйэтин тухары учууталлаан убаастабыллаах үс, үс оҕолоох хос сиэннэрдээх. Онон мин ол кэнтэ мин кэлэбин Татьяна Васильевнабын. Мин биһи бары Дичковаларбыт. Аҕабыт Дичко баһла хабырлабыт. Оттон бары кэргэн кэргэн тахсан бараммыт Распанябыты уларытан мин Сипсева Татьяна Васильевнабын. Онон биһиги Кэргэммин кытта Степан Алексеевич Сивцеви кытта сүрдээх дьоллоохтук 52 сыл олордубут. Ол курдук биһи золотой свадьбабытын ааспыт икки бэлиэтээбиппит. Онон биһиги биэс биэс оҕолоох оҕону төрөтөн, тоҕус сиэннээх, икки хос сиэннээхпит. Ол иһин буоллана биһиги бу саамай дьоллоохпут, саамай үчүгэй диэн оҕолорбутугар үөрэх биэрбиппит, оттон айылҕа бэйэтэ билэр. Билигин биһиги биһиги оҕолорбут Ньурбаҕа, сиэннэрбит Тааттаҕа, Чурапчыга, аймахтарбыт Нерюнгри, даже Кореяҕа баар Евдокия Семеновна сиэнин сиэнин оҕолоро. Ол иһин буолна бу Саха сиригэр биһи бары сүрдээх эйэлээх интернациональнай ыалбыт. Онон мин бүгүн бу бэйэм тэлгэһэбитэ киириэххэ Бу тэлгэһэм икки чаастаах. Бу өттүгэр буоллаҕына икки суоткалаах. Ол суоткабар буоланна основном билин көрдөрүөм, онтон онтон бөттүгэр буолна алта суотка. Былыр сэбиэскэй саҕана бэриллибит бэриллибит участок, ону мин атлаһан ылбытым, уже частная собственность. Бу барыта хортуоппуй. Баһаалыста киирин. Основное манна барыта хортуоппуй. Көрүҥ аха баалсыбы хортуоппуй. Үчүгэй баайтык үүнэр үүнэр сылыгар алта хэттэ кулулабыт. Алта хэттэ бу кыра хэттэ Бу оннук ыла. Тоҕо диэтэххэ кыһыл хортуоска да. Кыһыл кыһыл хортуоска хороҕо үрүҥ. Хаама үчүгэйэ диэн биһиги бу бэйэтэ намсык бу намсыга үүнэн бэйэтин же сиэмэтэ. Ол иһин вот вот кинити үүннэри үүннэри бэйэтин сиэмэт он баран иһэн болоддон иһэбин ол иһин кини кини морозостойкай уонна самый үчүгэй диэн аха аха ми орто уонна конечно биһиги итини скрещивание бу Саха сирин оҕуруотчуктарын кытта сүбэлэһэн бараммыт. Хайын аайы маны сирин хайыыгыт туону? Сирбитин саҥардан иһэбит уонна киниэхэ удобрение кутабыт. Самый самый биһиги туохтааны химикаты туһаммаппыт. Химияны туһаммаппын. Да, самый үчүгэй диэн биһиэхэ манна перегной, кумах уонна торфяной почвата. Итиниэхэ эбии хула самый үчүгэй диэн дьөһөгөйбүт, сылгыбыт удобрениетын туһанабыт. Илитэбит, сылгы кene. Ота балбааҕы сорохо туһанабын. Мана чугас биһиэхэ основном сылгы. Ол иһин буона биһи төһө кыахпы баарынан бу үүнээбит ыларбытыгар. Жото бу бөтүөр көрдөх буолна бу миэхэ кабачоктар. Астана эликтерда Хайа, уже бартын тууран. Хас уже хас биирдии иккили үстүүнү биэрдилер. Дьоммор бартыр ыытабын. Ол курдук бүгүн эһиэхэ эмиэ амсатыам. Үчүгэй баайтык жарик ыммыппытын, алаадьытын диэбит курдук эмиэ. Холобур хас биирдии куси күндэ үчүгэйдик урожай биэрэр. Манна миэнэ буона Болох бу буора олох иргэх метр тарда. Бу олох бошка манна аҥардаан баран. Аҥардаан баран. Самый үчүгэйэ диэн бу манна биһиэнэ почвата наһаа үчүгэй даже тутан да көрдөхнө бу барыта туга торфяной уонна буон туох перегной көрөт наһаа үчүгэй. Просто үүнээйи сөбүлүү-сөбүлүү хамны-хамны тахсар почватын оҥоробун. Бу мен кинилэри самый үчүгэйэ диэн бу кырыытыгар кыраһыабай болду диэн подсолнухтары үүннэрэбит. Төһөлөөх кыраһыабайын көрүҥ де. Олох бу уже сибэккилэммиттэр сорохтор. Аха, олох ааһан иһэр киһи бары ымс көрөн харахтара үөрэр, дууһалара үөрэр. Бу манна буона мин мин кабачоктарым сортара бу самый московскайы олордобун уонна мин сырыы ахсын туоха Тимирязевкаҕа Москваҕа сырыттахпына самый билиги проверенный хоту сирдээх ол семелери олордобун. Ол иһин көрөҕүт, олортум даҕаны, ол наһаа чута хамныы-хамныы тахсаллар. Тоҕо диэтэхэ, кини бу биһиги Арктика сирбитигэр испытаннай сиэмэлэр. Көрүҥ, ол анараа анараа диляна бардахпытына өссө үөрүөххүт. Ол курдук аха, көр, бу манна буона бу үчүгэй сүбөкүлэлэрим. Бу ити свеклаң сибэккилэммитэ. Бу да. Бу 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 бу. Вот свеклаң сибэккитэ ити. Бу аннын көрөр ити уже свекла улаапытын көр, уже төм улаапытын көрөн бу. Он от этикин сибэкките. Манна бу икки раз сорду олордубун. Бири булана Саратовскай. Аха, бири буолна. Аха, бири бири була Ямал. Аха көрүң, үчүгэй баайла дити. Оны уже билин көрүң, уже билигин бу аны Аны өссө балтараа олоруохтара дии да. Уже кинилэр астарын уже чөкөппүттэр, көрдөхпүтүнэ дан отомаха наһаа үчүгэй уже бу көрүҥ деформирование көрүҥ бу үчүгэй баҕайы. Уже астара өссө эпэкэ дир билигин борщ буһарарга ылыахпын сөп. Дьэ онтон саамай сөбүлүүрүм бу помидордарым. Помидордарым олох кинилэр мин февральга олордубут. Уонна кинилэр адаптированнайдар. Аан бастаан эрэ хабыбынан вообще саппаппын. Тоҕо диэтэххэ кинилэр мин сиэмэлэрин эрдэттэн закаливайдыыбын. Билин манна хаппаккын да? Хаппаппын. Олох саппаппын. Билин да хаппаппын. Уонна аан бастаан кэлэн баран иккитэр хаппытым, уонна саппатаам. Тоҕо диэтэххэ бэйэлэрэ тулуйаллар. Уонна бу суорты көрөҕүт, бу бүгүн уже отуйа, бу мин помидордарым уже Кытара. Кытаран бустулар уже. Үчүгэй баайтык. Манна хаста суорпа морковнай бар, ол курдук мин эти основном московскай, уонна буна тундра диэн помидор бар, уонна арктика диэннэр. Ол иһин буна кинилэр сүрдээх үчүгэйдик үүнэллэр. Көрүҥ. Уонна просто кинилэр саҥаттан саҥа били манта улаталыам, уонна кинилэр өссө эбии улаатан иһиэхтэрэ. Көр, бэйэҕит көрүҥ бу хайдах курдук кинилэр туга основата да үчүгэй. Уонна мин кинилэри Аһына билин тымныы алыс итиигэ хэбидэ наһа наһа наһаа хэбиддэн ылан кэбиһэрин куһаҕан. Тоҕо диэтэххинэ кинилэр бу сэбирдэх бэйэлэрин туохтур буолла кинилэри харыстыыр. Харыстыыр. Ол көрүҥ да. Бу ото буону бөттүнэн бөттүн специально мен кинилэри ыраастаабытым. Тоҕо диэтэххэ кинилэр уруоктара сөп буолла. Хотур основном нар астарын биэриэхтэрэ. Олин основной Ол иһин көрөҕүт бу бу итиннэ даҕаны, бу манна даҕаны, бу барыта бу икки өттүттэн көрдөххүтүнэ бу үчүгэй баайбыт, астык баайы. Тоҕо диэтэххэ бу бу суортар наһаа элбэх астаахтар, биһотор устуталыам, өссө атын бэклэр тахсан кэлиэхтэрэ. Ону онон эһиги эһиги көрөргүт ити үчүгэй баайы. Ча Татьяна Васильевна аны тромбоны мин дьоннорго этиэм этэ намсыырга барыта үүнэр. Сирэ тугуй? Ото сире, сире, как всегда, везде, всюду, хатын, хатын, уонна тиит бэс кene песчаный, уонна глинистай, оны оҥоруохха надо. Үчүгэйдик обработкалаан. Уонна, уонна самый, самый үчүгэйдик любой үүнээни ылар буоллахына, оҕоҕун көрөрүн курдук. Кэриэтин курдук. Да, о кудук. Да, кинини хасыарда, киэһэ, Кинини болҕомтоҕун уураҕын. Биллэн турар, мин уум Арба уубун хантан ылаҕын? Уубун, уубун миэхэ куталлар. Бу, бу көрөр, бада. Водовозка. Водопровод хуохта. Водопровод бар, ол гынан баран ити водовоз эти саҥа бардылар. Атаак даҕаны мин бу ыраас дьэбиннээх эрдэҕиттэн ол ити көрөҕүт биир эрээт аанньа үүммэтэ ити дьэбиннээҕиттэн хорох хортуоппуй сирэ даже үүммэтэ бу сирэ буорта булар буолла дьэбиннээх ууттан ол иһин мин Уже үс сыл буолла, ып-ыраас ууну кутабын ол курдук нэдиэлэҕэ 10 хонукка 10 бочка. Оны, конечно, сыантан наһаа ыарахан. Ол гына миэхэ манна эпэкэ диэри натуральный ыбырас. Зато оннук же ыраас аһылыгы ылаҕын. Биллэн турар, бу дьоннорбут биһиэхэ үрдэ үчүгэйдик табаарыстарбыт уонна билэр аймахтарбыт олох миэхэ бу баҕаһа кэлэн куппуттара бу. Бэйэм да соһуйбутум. Уолаттар уже кэлэннэр уруккута сылдьаллар. Мин кинилэргэ баһаалыста аны аны киирэбит. Икки бу дьиҥнэ бэйэм основной дача бар. Дьэ манна көрдөхнө бу баҥаар өтө көрдө бу манна уже малиналарым, үчүгэй баҕайы. Отонноохтор. Уже олор отонноон ирдээн уже сиэбиттэрэ все равно утары тахсан иһэллэр. Утары тахсан иһэллэр. Быйыл үчүгэй баай малинаҕа бэйэм тоҕо рассадатын ылар буоллар. Рассадатын Марфа Иннокентьевна Дичковатан ылбытым. Кинини үчүгэй баай олохтоох олохтоох сиргэ сөп түбэһиннэрэр. Бу сибэккилэргэ кириэхэ. Вот сибэккилэр кириэхэ мен манна бу саат курдук ити малина. Ота бу туһар буолна миэхэ бу буолна сиреннер. Бу бу кустиктар вот сибэккилэр сиреннери билэҕин да улахан дерево. Ол ол сиреннери миэхэ бу үчүгэйдик үүнэннэр быйыл мен сибэккилэммиттэрэ. Оны мен кинилэри формирование атын кынным. Лаҕлаччы сибэкки кустик курдук сиренерин оҥорорго көрөҕүт. Уу кутабыт. Аны туран буолна бу яблонялаахпын. Яблонька итини мин көһөрүөҕүм. Уонна көрөргө бу акация, эмиэ рассадник, элбэх туруорбут ини саҕарыталыам эмиэ. Онон бу манна үчүгэйдик оҥордохпуна манна ити саат. Кыра да буоллар араас сибэ кустарниктар үүнэр сааттара. Ото бу дьэ самый таптыр участогым. О, дьэ, Витя, привет! Ага. Это, это Витя мой помощник. Ага. Он мне помогает. Смотрите, сено косит. А, молодец. О, харданалар диэбиттэр. Ага, ага, вот. Спасибо, Витя. Помогай. Расти большой. Так, таких ребят, я думаю, в Намцыре практически нету, только он единственный. Работяга, помощник, все. А у него, смотри, он всеми видами транспорта пользуется. Ну, Витя, спасибо тебе, что каждый раз приходишь и мне помогаешь. Все наконец. Ана бу, аны бу саддан аларым. Хаддан. Билигин буллаана тан кыракый угуйукка барахайын, ол кэнниттэн угуйук кэнниттэн халгы халгыппыт. Чэ, түгүл дорооболорун. Биһиги бүгүн Татьяна Васильевна ыалдьытты сылдьабыт. Онуттан икки чааспыт, иккис чааспытыгар киирэммит оттон сибэккилэр таһаҕалыхын. Бу туох сибэккилэр үүнэн тураллар? Бу биэхэ сибэккилэрим барыта араастар. Олор көрөр булана петуния араастара, Ол курдук хризантемалар бааллар. Ол курдук уонна бу саамай мен сөбүлүүрүм диэн табак душистый. Аха. Онтон салгы салгы баран истэхэтинэ ити бархатсылар. Онтон онтон көрөн истэхэ гвоздика, анютини глазки, уонна мальва. Хас да сорт араас сорт барыта бааллар аха. Уонна саамай үчүгэй бу петуния өҥнөрүнэн барыларын тибэм эрдэ февральга олордобун. Ол иһин кэнэ үчүгэйдик тахсаллар. Онон билигин бу Күһүҥҥэ диэри олох үчүгэй буолла. Наһаа үчүгэйдэр. Ол күһүҥҥэ олох киһини үөрдэллэр. Аны биһи бу диэки грядкаларбыты барар буоллахпыт. Туохпуту бырыха, оҕурсубутун көрүөххэ бараммыт. Теплица киириэҥ баһалыста. Дьара. Дьэ теплица бар. Теплицаң ситэн. Дьэ олох. Сиэбитин ыраатта. Ыраатта. Халаат оҥостон. Күн ахсын күн ахсын мана биһи оҕурсубутун барытын устабыт. Бу маны баһалыста киирин көрүҥ. Аха бу. Бу туох диэн сорттары? Бу бу миэнэ буона тыысха 98 бар. Уонна буона сибирскай скороспелайдар бааллар. Китайскай инен Уонна дачниктар дачниктар диэн. Уонна буна самай сөбүлүүрү эпике диэри морозостойкай арктикалар бааллар. Уонна уонна бу көрөргү көрөргү кудук бабушкины бабушкины огурчики диэн дьоҕус паайалар консервация наһаа үчүгэйдэр. Ол иһин буона биһи бу оорсуларбытын ылан көрөр буоллахпытына даҕаны хас биирдии хас биирдии бэйэлэрэ тус-туһунан суортаахтар. Иннекинэн олох амтаннара даҕаны курдук үчүгэйдэр. Онон биһиги бу хассыарда уже биһиги бастакы партияны устубуппут 12 устууканы. Онтон билин бу эмиэ өссө бии улааппыттар. Ол буна билин биһи утары утары устан иһэбит. Ото бу бу төр перестер эмиэ толору баайлар. А перестер буоллана ити бэҕэ бэҕэ көрөргө курдук дэлби астанаҕай тураллар. Буорун хата тугунан аһатаҕыный одобрение? Ото бу бар бу аһатарым мені бу эпикеде убаһа убаһа сылгыларын бу помет пометтарын илитен кэбиһэбин. Хас күн буола-буола хатаҕыный холобура? Обычно уон хонон бараан или неделя или или неделя курдук бу кинилэр эбэн биэрэбин уонна кинилэри аһатабыт. Олох короҕо түшөй баатык биир тураллар. Олох күн күн уотугар даны туоха даны кыһамматтар уонна мин кинилэри билим уже аны бу формировалларааттан бүтэн бараннар үөһэ тахсалларыгар билим бу манан олох виноград кутулан туруохтара. Аны бии неделеннен. Барса наһаа үчүгэйдэр оҕурсуулар. Уон оҕолор Үгүс дьон киэнэ хорох дьон киэнэ хайаабыт этэ күн уотугар хиэтиллэн дуу. Итиигэ, да, да, итиигэ сиэниллэн хаалбыттар, сорохтор буолана туохтар. Бу бу дьохула бу бу өссө бу хороҕор ээ. Бу бу көрөҕө да даже китаянка бар. Бу маны бар араас араас туохтар. Сиэтиллибит тугун хайаабатахтаппатахтара буолуо диэн. Тоҕо диэтэхэ кинилэр аам Теплицалар атын. Конечно, теплица дааны уонна климата туган барыта тустуунан хас биирдии хаһаайка бэйэтин сирэр атын-атын көрөллөр. Ото самый үчүгэйэ диэн бу почва. Почвата уонна тугун наһаа хорохтор бэрэгистэннэр саба обогревтыылар эҥинилэр. Мин олох обогревы туһаммаппын. Кинилэри ааныттан ыла бастаан хайда олордубутум хок курдук күһүҥҥэ олороллор. Уонна почвата удобрениета. Онтон онтон манна буһулуук, укроп, петрушка, петрушка, барыта ити бааллар. Дьэ бу кэллэ. Ото буонна буонна бу самай самай сөбүлүүрүм диэн эмиэ бу көрүҥ эрэ кабачоктарым. Кабачоктар наһаа үчүгэйдэр. Оттон тах анарааҥы анарааҥыга. Антах эмиэ бааллар манна эмиэ көрөт. Хас биди хас биди. Бу будан улахан курдуктар дии. Вот улааталлар кини анарааҥы уже аттыгар аттынааҕы доҕорун устубуппу кэнниттэн ити бэйэлэрэ салгыы үүнэн иһэллэр. Араас-араас суортар манна. Бу дьэдьэн бөҕөтө. Аха. Онтон буона бу бааллар дьохолор ити. Ол анараа сорт, ити уонна бу сорт. Олох атын атыттар. Уонна кинилэр сырдык эбитти. Көрөҕүн эһэ. Тоҕо диэтэххинэ биддесэрэ Ленинградскай, биддесэрэ буолна Саратов, Саратовскай. Дьэ бу манна буолна бу оло саамай сөбүлүүр поляналара көрүҥ. Бу дьэдьэн. Бу бу буолна земляничкалар. Көрүҥ. Бу именно беднаха бу крупно крупноплодные диэннэр. Сортара дьэ. Сортара. Бу буолна тимирязовкалар. Хирдэрэ эмиэ маннык боростой. Хара буорин курдук төбөтө. Буора буну көрөҕөт те. Наһаа удобренный. Бу бу баadi бу. Отоннору барталлара түһэн хаалаллар. Бу баайтык. Оны мин тоҕо кинилери анныгар эби бу үүнээлээх кына оҥоробуну. Быйылгы кураан сиргэ сылга хатан хаалаллар. Олох чисто бээлэри турдахтарына. Ол иһин буона кинилэр бу сииктээх, сииктээх үчүгэй үчүгэй почваҕа наһаа үчүгэй Бу андыттан билэн хастахна били оҕолор хотору манна ити ити оҕолор бары кэлэн маны отоннуохтара. Ити ити быыһыгар земельный клубника бар. Бу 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 көрүҥ дьэ. Наһаа элбэх манна бу бу биир биир отонтон элбэх паайы кустиктан элбэх паай отон. Бу бэт көрүҥэр бу үчүгэйин. Бу буолланна уже бу көрүҥэр бу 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 уже земляника королевская диэн. Ол анараттан атын да. Атын, аха көр, даже отон отон бу уже бустаҕа дии. Буһан баран аха. Ыбыраастар манна. Бу бар дии. Поливайдан. Аны манна кэлэбит. Аны клубника кэллибит эһэ. Халгы саарыйан истэппитинэ бу отонтун отон анна барыта отон көрөҕүт. Барыта отон тобус толору. Уна күн ахсын буһан иһэллэр. Бу клубниканы көрүҥ. Наһаа үчүгэй клубника. Олох аһылыга бэйэтэ даҕаны үчүгэй, амтана да наһаа үчүгэй. Бу үчүгэй баай. Уонна суортарын сырыа суларта сылдьабын. Атын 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 ат бу баар бу көр бу эмиэ баар бу бу эмиэ бааллар көр. Бу көрөҕүн? Татьяна Васильевна. Хүддэ үчүгэй. Бу аһылын ахсын бу аны хоноллор буллаайы. Кыһын тугуна мана хаббүрүйаа инде олох хаарга хаталлар да. Мен кинилери буолна манна сорохторо туохтар кыстыр двухлеткалар, сорохторо многолеткалар. Оны күһүн уже сортировкалыыбын. Өскөтүн мен күһүн хаалларар буолаҕын, мен кинилэри үчүгэйдик почваларын оҥорон, кураанахты наһаа илиппэккэ. Уонна кинилэри бастаан сабан биһэбин кыратык, халгын киирэр гына. Онтон дьэ покровка инниттэн, покровка кэлэн барар уже хаарынан. Ону уже тоҥоллор буолла. Онно уонна покровка инниттэн кини хаарынан сабабын, үллүйэбин. Уонна буона, конечно, үгүстэрэ бу көрүҥ, бу бөттүн көрүҥ бу зимующайдар. Бу бу эдэрдэр, бу буонна кыстыыллар. Сөп. Бу Татьяна Васильевнаттан бириэмэбитин аттарын туруммутуттан. Аны пасонуктарбын көрө. Пасонуктарбын көрө. Аны билин биһиги буонна саамай үчүгэй диэн мен хоту хоту дойду эмээхсинэ буоларым быһыытынан кэлэн бу капуста мин барыта бар. Мин төрөөбүт тылбын, аһылыкпын илдьэ сылдьабын. Онон нурхалаахпын. Баһаалыста мин эһигини манна бу түөлбэбитигэр. Бүгүн буона мин аймахтарым, доҕотторум бары кэлэннэр бу үчүгэй баайтык бу. Бөлөнөн аай тураллар. Аха, кинилэр буонда аха. Бу бэйэн иллэн кэмҥэр бу манан дьарыктанаан дьарыктанабын төрүт тугуна. Дьэ бу олох бары бииргэ Сибирянка диэн хоту дойду дьахталларын түмсүүлээхпит. Уонна буну аҕыйах санаан норуоттар. Дьэ манна бу биһиги түөлбэбит киирэбит ыраасынан киирэбит. Сырыы ахсын Мин эмиэ ыраасынан. Бары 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 ыраасынан киирэбит. Уу, үчүгэй. Чэ, үчүгэй баай. Бар бары үчүгэй, бары этэҥҥэ. Бары этэҥҥэ. Чэ, кири хайын доҕоттор. Туганы көрдөххүнэ тобу тирии. Дьэ бу уопсай туохпут тобу ураһабытыгар. Дьэ ураһабытыгар дэ үчүгэй бате. Маны хада туох сыаллаах хантан маннык туохалаан тутуннун оҥорорго ханаммыккыный? Хас сыллаахтан хаалаабыккыный? Оҥорорго ханаммытым ыраатта. Бу мастарбын бэйэҕит көрөргүтүк мастарбын биһиэнэ уже хас да сыл буолла. Ол иһин буона биһиги бу ураһабытын быйыл саас олох оҥоробут. Уонна бу туох баар хоту аллараа халыма, үөһээ халыма, орто халыма дьахталлар бары хоту мунньустан бараммыт бу бантыбыт туруорбут өйдөө үчүгэйдик туруордубут. Баһаалыста киириҥ. А бу манна биһиги сөгөлөөн тэлгэтэбит. Киирдэххитинэ даже аха сөгөлөөн. Бу маннык тэлгигити бу Аха бу көрүҥ бу хайда бу хаҥа ыалдьыттар кэлэллэригэр или же хассыарда дьиэҥ ыраас буоларыгар биһиги стадаҕа да ырыттаха табаһыттар сүрдээх ыраастар уонна эргэ сыһын ыраастаан баран бу сөгөлөөнү мутукчаны тэлгэтэн кэбиһэбит. Ол иһин буон оҕолорго да үчүгэй, халгыҥҥа да үчүгэй, олорорго да үчүгэй. Оны буон хымаран үрүк Барыта. Ол иһин буон ити биһиги сөгөлөөммүт, ягелбыт, аспыт үөлбүт. Аны туран манна олорон мен холобур ити үүнээлерим эмтээх отторбун бу маны көрө. Бу хатараҕан бу Иван чай бар. Иван чай бар, тысячелиственник бар, багульник бар, окуд буона пижма бар. Ити кудук элбэх билен тиит тиитпит, бэспит уонна даҕаны атын үүнээйилэр хорохтор анара туохха бааллар, уже хатаннар пакетикка. Онон биһи бу манна дьахталлар мунньустан бараммыт, бэйэбит иистэнэбит. Уонна буона манна Бу тиринэн, сүбэлэһэбит, бу ковриктарбытын тигэбит. Аксинья Ивановна. Барытын бэйэҕит тигээттиэ. Аксинья Ивановна бу Ефимова народный мастер уонна сүрдээх бэйэтин эбээн тылын билэр орто халыматтан бэйэтэ общиналаах, чубукалаах диэн. Бу биһиэхэ бүгүн Елизавета Елизавета Потапова олар диң бар мастердар. Уонна кини бүгүн бу эдэр эдэр оҕолорго өссө кэлиэхтэрэ иистэнэр иистэнэри көрдөрөр. Э үөрэтэр оҕолору. Үөрэтэр оҕолору үөрэтэр. Баҕалаах оҕолор эһэхэ кэлэн үөрэнэхтэрин сөп. Дьэ буолла. Маны үөрэтэбит эһэ. Харыыта диэн? Аа, сөп-сөп тириитэ диэн. Ити кудим имитэллэр. Тыс этэрбэс син бөҕөтө сэтигэҕит. Көрүҥ бу. Хити куду манна олороммут көр хайда худу бу манна ити орудие барыта бар. Манна олороммут бары истэнэбит. Галина Васильевна баны киирин үчүгэй баайты гаһа итин көр бу бу үчүгэй баайты бу бу курдук биһиги имитэбит. Уонна буонна оҕоҕо, узорга, коврикпытыгар, барытыгар бу бу тыспытын барытын туһанабыт. Баһаалыста кэлэн манна биһиги үөрэниэххитин сөп. Биһиги бу атырдьах ыйыгар үчүгэйдик үлэлэһиэхпит. Тоҕо диэтэххэ элбэх баай киһи биһиэхэ көрдөстүлэр. Баһаалыста биһини имитэргэ үөрэтин диэн, иистэнэргэ диэн. Вот мин телефомунан. Уонна бу Намсырский трак сотегу, да, 44 участок, четвертый, четвертый переулок, барда түөттэ түөттэ курдук. На чуйде. Ити курдук аха. Аны туран самый үчүгэй диэн көрүҥ бу. Биһи манна же эмиэ бу Бу тугу ярда Табабыт маут. Маут. Бу маут. Бу туох материалы? Бу кайах сарыы дии. Э сарыынан. Хайа бу сарыынан оҥоһуллубутун көр бу. Хорох киһи билбэт. Көндөрө. Мин бие көддөрөбүн. Бу эбээннэр бу манна эбээннитэ маут диэн. Бу маут диэн оата нуччалыыта буоллаана аркаан. Аха. И манныгынан биһиги табалары тутабыт. Блин. Ковбойда кудук диэбит кудук. Аха, ковбойда кудук. Аха, амбасса манныгыналлар. Дьэ бу. Көннөрдө. Манны көннөрдүм. Маннык. Маннык. Итини туттум. Аха. Дальше маннык. Саҕарыйан. Онно олон быраҕан биһиэхэ ити яһынан дьэ. Хомуйан хомуйан Ага, баран. онно бу- Таһа таба таба муос баар. Назначение боллаана таба таба улахан муостааҕы эҥин муос суохту диэн көрөн бу. Он специально маннык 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 гынан баран быраҕа маннык быраҕаллар. Сөп. Ага. До 10 метров. Чэ бу күндү көрөөччүлэр. Блин биһи Биһиги бу бириэмэбит бириэмэбит бүтэн эрэр ото хомойуох иһин элбэх да мүнүүтэни быһа кэпсэттибит. Отон күндү көрөөччүлэр бу биһигин бүгү Намский тракка кэлэммит 7 километрга кэлэммит Сивцева Татьяна Васильевна Шөбаатыгы ыалдьыттаатыбыт. Онотон Оны блин аһылыкпытын баһалыста. Аха, тиэргэнин көрдүбүт. Оннуттан аһылыкпытын көрдөрөбүт. Кэлбит ыалдьыттарга аһылыгы көрдөрөбүт. Ону устан бэһэбит. Чатан диктен турумун оттон аныски бериге көрсөхө диэри.